Tesfaye Talila. I am an interventional cardiologist from the US. I'm obviously native of Ethiopia. This historic moment where a $12.5 billion project of a mega airport is being built. This is a very historic moment for me. Not just that we're building an airport in this particular site, we're also looking at a site, the future healthcare city, right next to this mega airport. And for me to be part of this history, as one of the founders of the Intima Healthcare City, I am deeply grateful. በጣም ነው ደስ ያለኝ እንግዲህ ዛሬ የተከበሩ የቢሾፍቱ ሜየር እና ቲማቸው የኢትዮጵያ ውስጥ እየተገነባ ያለውን ቢሾፍቱ ላይ ያለውን ትልቁን ሜጋ ኤርፖርት የ12.5 ቢሊዮን ዶላር ፕሮጀክት ስላሳዩን እንግዲህ ጤና የሁሉም ፕሮጀክት ዲቨሎፕመንት አካል ነው። በዚህ ረገድ ኢንቲማ ሄልዝ ኬር ሲቲ የሚባል ከዚህ ኤርፖርት ብዙም ሳይርቅ ኢንቲግሬትድ የሆነ በጣም ሄልዝ ኬር ኢኮሲስተም ለመገንባት እኛም ይሄንን መሬት ተቀብለን በደስታ እየገባንበት ነው እና ለሚደረግልን ትብብር ሁሉ በጣም እናመሰግናለን። ኤርፖርት ሲጠናቀቅ በፌዝ 1 እንኳን ወደ 60 ሚሊዮን ፓሴንጀርስ ያስተላልፋል። እንግዲህ ፌዝ 2 ላይ ከ110 ሚሊዮን ፓሴንጀር በላይ ህዝባችንን ከማገዝም አልፎ የሀገሪቷን የጤና ቱሪዝም ያሳልጣል ብለን እናስባለን። በጣም እናመሰግናለን። ኤክሲኒ ወጅን ታኔ ሀረካ ፕሮጀክቲ ከነ ላሉ ኬኛን ባዬ ገመኔራ አካ ሐኪሚ በየ አሜሪካ ጅራቱ ቶኮቲ አካ ለሚ ኢትዮጵያቲ አስ ኤሲኒ ወጅን ተኤ ፕሮጀክቲ ከነ ላሉ ቆፎቶን ታይ ለፈከነሞ መጋላ ፈያ ወጅን ኢጃሩፍ ወሊገሉ ኬኛን ባዬነት ቶሌራ ኤሲኒስ ባዬ ገለቶማ ኤሲኒስ ኑጅራት አንጀዳ ገለቶማ My good friend, Mr. Mayor of Bishoftu and Mr. Mohammed, not only for the tour, the wonderful tour of this new $12.5 billion airport, but for the great weather, no rain. It is beautiful out today. This is my first time seeing the airport and also seeing the site where we will have Intima Healthcare City. And the thing that excites me the most is that cardiovascular disease right now is the biggest killer of people in the world, and that includes this country. And we have proven through our nonprofit HAE that we can solve the problem. And with Intima Healthcare City, where we can operate a 300-bed hospital 24/7, not only can we take care of the people of Bishoftu and the country of Ethiopia, but with our alliance with Ethiopian Airlines, we can bring people from all over the continent into Bishoftu, which only helps the economy and helps save lives. Welcome everybody here. Welcome on the behalf of Bishoftu City Administration and the Bishoftu people. Welcome to Bishoftu International Airport. I think this is the biggest airport in Africa and also one of the 10th biggest airports in the world. I think the area of this airport is 4,000 hectares. It is not only airport, but it is a city port. So what we are looking for is the integration of Intima Healthcare and new international airport. When we finished, this airport is constructed with 2 phases. The first phase is within 4 years. The second phase is also 4 years. So nearly around, we finished this biggest airport between 8 up to 10 years. Baay'ee galatoomada airportiin kuni
egaa akkuma mootummaan naannoo keenyaas akkasumas mootummaan federaalaa airportii kana hoggaa asitti hojjetu uummanni Itoophiyaa garamitti deemaa garamitti ce'aa dinagdeen Itoophiyaa garamitti guddataa kan jedhu kanadha ka keessattuu muummichi keenya muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed waggoottan mootummaa jijjiiramaa kana keessatti pirojektoota gurguddaa meegaa jennu kana akka isaan hojjetamaniif ifaajee guddaadha kan isaan godhanii pirojektiin kun kanaan dura yaadamee ture garuu lafa qubachuu hin dandeenye yeroo ammaa kana garuu lafa qubsiisuu dhagaa buuraa kaa'uu qofa odoo hin ta'in hojiin isaa akka amma argitan kana asirratti hojjetamaa jira. Uummanni keenya biyya alaas biyya keessas teechanii waa'ee airportii Bishooftuu kana dhageessanii maqaadhaaf akka duraanii san hojii akkanaa hojjennaa pirojektii guddaa akkanaa hojjennaa qofa osoo hin ta'in lafarratti jalqabneet hojjechaa jirra. Airportiin kun akkuma beekamu gara City Portiitti illee gara magaalaa of keessatti qaba. Magaalaa cinaatti immoo logistics haabii qaba. Gara biyya alaatis gara biyya keessas meeshaaleen dhufan hin jiranii. Kanaaf ammoo diizaayinii keenya irratti logistics haabii guddaa ta'e qopheessinee jirra. Kana cinaatti immoo health tourismii of danda'e qopheessinee jirra. Kun immoo gara hektaara 46,000 kan ta'u kana keessatti akka inni oolu ta'ee jira. Kuni waan baay'ee of keessatti qabatee jira jechuudha. Not only amma hotel tourismii qofa odoo hin ta'in health tourismii illee of keessatti qabata. Kana keessa ammoo akka carraa ta'ee intimaa health carein immoo durseen nu gaafatu isaatiif asuma fuuldura airportiitti lafa hektaara 10 qopheessinee jirra. Akkuma airportiin kun yoo xumuramu intimaa health carein illee hojjetamee xumureet waliin ኤቢስኔት ወጂን ሆጂ ኤገላ ከንጀዱ ካናዳ እዚህ ጋር መጣችሁ ሁላችሁም እዚህ ጋር በመጎብኘታችሁ በጣም ደስተኛ ነን። ምናልባትም እንግዲህ ሀገር ውስጥም ያላችሁ ከሀገር ውጭም ያላችሁ ኢንቲማ ሄልዝ ኬር ከኤርፖርቱ ጋራ ተጀምሮ ከኤርፖርቱ ጋራ የሚጠናቀቅ አገልግሎት የሚሰጥ በአይነቱም በትልቅነቱም እንደገና ደግሞ በታሪካዊነቱም ልዩ የሆነ ፕሮጀክት ነው ኢንቲማ ሄልዝ ኬር። ስለዚህ አሁን ዛሬ ያየነው ነገር መሬቱን በደንብ ከነ ዶክተር ከፋውንደሮቹ ጋራ ጎብኝተናል። አብረን ወደ ህዝብ ተጠቃሚነት እንዲገባ እናደርጋለን። አሁን እየተሰራ ያለው ከውጪ ባለሙያዎችን ሞቢላይዝ አድርጎ ነው እነ ዶክተር ስራ እየተሰራ ያለው። ይሄ በጣም የሚያስመሰግን በፈጣሪ ዘንድም ትልቅ ቦታ ያለው ነው። ይሄን ያህል ህይወት የሚጠፋ ወደ 700 የሚሆን የሰው ህይወት የሚጠፋውን እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ መጥቶ ጠቅላላ ማቴሪያል ጭነው እዚህ ገብቶ የነኝን የሀገራችን ዜጎች ማዳን ማለት ትልቅ ነገር ነው። እኔ በቢሾፍቱ ከተማ ነዋሪና እንደ እድሉን ስላገኘው ማለት ነው እድሉን አግኝቼ እናንተ ፊት ስለተገኘውኝ በቢሾፍቱ ከተማና እንደገና በነዋሪዎቻችን ስም በጣም እናመሰግናለን። ላደረጋችሁት በጎ አድራጎት ላተረፋችሁት ህይወት ትልቅ መስዋዕትነት ነው የከፈላችሁት። በጣም እናመሰግናለን የሚል ነገር ነው ያለኝ። በአጠቃላይ ግን ይሄንን ፕሮጀክት ስንሰራ ያ ሁላችንም በባለቤትነት እንድንሰራ ሁላችንም ጨርሰን ወደ ስራ አሁን ከውጪ ሞቢላይዝ አድርጎ ወደ ውስጥ የሚመጡትን ሁሉም ነገር እዚሁ ተሰርቶ እዚሁ ህብረተሰባችን የሚገለገልበት ስንት ህይወት የሚጠፋው ማዳን መቻል አለብን። እንጀልቀባ ዋቀዮን ገርጋራ ሁንዲ ኬኛዩ ጀልቀምኔ ጅራ ዋቀዮ ሟገ ጥሙራቲት ያገኑ ጌሲሱ Galanni kanisati kan jedhuudha ulfaadha galatoma. Everyone, I am Hailu Dufera. I'm a physician and health economist, local team of Health Attack Ethiopia. I think what I could say is I'm excited to be here. I enjoyed the visit and it's I think historic in what we are doing as a nation, and I'm so proud to be part of this generation.